Hæ, ég heiti Óli og ég er 10 ára. Mér finnst gaman að spila, ég spila oft við fjölskyldu mína og vini. En það er bara eitt vandamál. Mér finnst stundum, eða eiginlega bara alltaf, mjög erfitt að tapa í spilum. Þegar ég tapaði var ég alltaf mjög reiður, segi ljót orð og ryk í burtu. Mamma segir mér að það sé eðlilegt að vera pínufúll þegar maður tapar. Enda finnst engum gaman að tapa. En það sem sumir kunna betur en aðrir er að stjórna viðbrögðum sínum þegar þau tapa. Og það er eitthvað sem ég þarf að æfa mig í. Því ég heyri stundum í krökkunum í skólanum segja að ég nenni ekki að spila við Óla, hann verður alltaf svo reiður. Mér langar ekki að vera svona. Mér langar að krakkarnir vilja spila við mig. Og þess vegna ætla ég að vera dugleg, æfa mig að tapa. Ég get til dæmis dregið andann djúpt og talið upp á 10. Ég get sagt til hamingju eða vel gert. Ég get gengið rólega í burtu í staðinn fyrir að rjúka í burtu. Segja ekki neitt frekar en að segja eitthvað ljótt sem maður sér svo eftir. Allt þetta hjálpar til. Og svo fór ég að æfa mig. Ég spilaði mjög oft með mömmu. Við spiluðum á spil. Við spiluðum fótbolta og við spiluðum hafnabolta og ég æfi mig að samgleðjast öðrum. Eftir allar þessar æfingar var ég bara orðinn nokkuð góður að tapa. Og svo einn daginn þegar ég var að spila við Kára í frístund, þá vann ég og hann var mjög reiður. Hann sagði mjög ljót orð og rauk í burtu. Ég var smá hissa en leið samt smá skringilega. Því ég vissi hvernig honum leið og man hvað það var leiðilegt að líða svona. En sem betur fyrir náði ég að æfa mig það mikið að mér finnst ekki lengur erfitt að tapa. Og í dag fæ ég alltaf að vera með þegar einhverjir er að spila. Ef þér finnst erfitt að tapa þá mæli ég með að pröfa aðferðirnar sem ég nota því þær virka svo vel. Aðferðirnar eru draga djúpt andann, segja til hamingju eða vel gert, fara rólega í burtu, segja ekki neitt frekar en að segja eitthvað ljótt. Og muna að vera dugleg að æfa ykkur. Ég vona að ykkur gangi jafn vel og mér og munið að æfingin skapar meistarann.